Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Нарсоу Абыхәба. Ишәсырдыруеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу атемақәа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахысра армариареи ажәытә ԥсҳа акапиталтә ремонт азуреи ирзааҭгылоит имҩаԥысыз аилацәажәараҿы. Хынгәы 9 2008 шықәса рзы Аԥсны арбџьармчқәа Егры аӡиас аҿы рҽеизгара иазку архивтә нҵамҭа шәыдаҳгалеит. Аҟәа ақалақь аҿы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит асахьақәа ргалереиа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра армариареи ажәытә ԥсҳа акапиталтә ремонт азуреи рзы аилацәажәара мҩаԥысит. Уажәы автомашьынақәеи ашьаҟауааи аҳәаа иахысуеит Ԥсоу аӡиас иху ацҳала. Уи аиҭашьақәыргылареи ахҵареи алыршан 2011 шықәса рзы аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи афинанстә цхыраарала. Аԥсны ахаҭарнакцәа изныкымкәа азҵаара ықәдыргылахьан аҳәаа иахысуа рхыԥхьаӡара иазҳартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Уажәы убри аганахьала аицәажәарақәа цоит. Иазгәаҭоуп ажәытә ԥсҳа акапиталтә ремонт аҟаҵара. Аганқәа алацәажәоит ажәытә ԥсҳа акапиталтә ремонт апроект азы аиқәшаҳаҭра. Уи аҵанакуеит убасгьы аусурақәа рзы ахарџь зхахьы изго ишьақәыргылара, насгьы ацҳа ахылаԥшра. Урыстәыла ахаҭарнакцәа ацҳа ареконструкциа аҟаҵаразы иахәҭоу ашәҟәқәа реиқәыршәара иаҿуп. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаби абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниеи алацәажәеит Аԥсны административтә адгьылҵакыратә ҭыԥқәа рыхьӡқәа рзы аурыси англызи абызшәақәа рытранскрипциа ашьақәырӷәӷәара иадҳәалоу апарламент ақәҵара аанагӡара шымҩаԥысуа. Аԥсабаратә хьыӡқәеи ақыҭақәа рыхьӡқәеи амҩатә дыргақәа рҟны ииашан ранҵара акыр ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоит аԥыза-министр. Акыраамҭа ари азҵаара ӡбамкәан иахьаанхоз иахҟьаны ақалақьқәеи ақыҭақәеи рыхьӡқәа агхақәа рыҭаны ирыҩуан. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, рыцҳарас иҟалаз ари апроблемазы аҵарауааи алингвистцәеи рыбжьара иаку агәаанагара шыҟам. Ҳара иаҳуалуп ауаажәларра ргәаанагареи алингвистцәа рылкаақәеи еицҵаны ахырхарҭа ашьақәыргылара, иҳәеит аԥыза-министр. Аусӡбаҩцәа ралхразы аквалификациатә ԥышәара мҩаԥысуеит жьҭаара 10 асааҭ 10 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахыбраҿы, абри аҭыӡҭыԥ ала, Аҟәа ақалақь Лакоба имҩаду. Усӡбаҩыс аҟаларазы аквалификациатә ԥышәара зҭирц зҭаху арзаҳал аларҵарц рылшоит Аԥсны аусӡбаҩцәа рԥышәаратә комиссиа ашҟа. Акомиссиа хантәаҩыс дамоуп Вадим Бжьаниа. Ԥхынгәы 9 2008 шықәса рзы аибашьра ӷәӷәа цон Аахыҵ Уаԥстәыла. Ақырҭқәа иҟарҵо ажәылара арԥсыҽразы Аԥсны арбџьармчқәа Егры аӡиас азааигәара рҽеизыргон. Шәахәаԥш 15 шықәса раԥхьа уи ахҭыс иазкны аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟаҵаз анҵамҭа. Қырҭтәыла анапхгара рполитика аҵыхәалоуп Аԥсны арбџьармчқәа рыруаа рыхәҭак Егры азааигәара изнагатәхаз. Ара иҟоуп атанкқәа, ахара ахы назго абзырбзанқәа, убасгьы агәыцә рацәа змоу ахысга «Град». Ҳаанкылоуп, ҳҭыԥқәа рҿы ҳауп, ианаҭаху аамҭа азыҳәаны иҳамоуп амч алшара аԥхьа ажәылара азыҳәан. Арезерв аруаа реизгара шәаҿума? Арезерв еизаҳгахьеит, иахьаҭаху иҳаргылахьеит, агьырахьы иаҳҭаххар иҵегь иаарласны иадаҳгаларц азыҳәан иазаҳаҵан аҭыԥқәа рҿы иҟоуп. Гал араион ахь инаргаз аруаа рабџьар еиҵаҵаны иԥшуп, иазыԥшуп рҿаԥхьа атәыла анапхгара иқәдыргыло адҵа анагӡара. Убри аамҭазы ареспублика араионқәак рҿы арезерв аруаа рсиақәа еиқәдыршәоит, еилыркаауеит абџьар змоу рхыԥхьаӡара ахьынӡаҟоу. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ԥхынгәы 11 рзы иазгәарҭоит Пицунда ақалақь амш. Убри инамаданы иҟалоит аконцерт, иара убасгьы имҩаԥгахоит амастер-классқәа. Аныҳәа амҩаԥгара азгәаҭоуп ақалақь апарк хадаҟны. Аԥхынтәи агалереиа аатит Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Асахьа ахәаԥшра адагьы изҭаху иааихәар илшоит, ицәыргоуп 80 усумҭа инарыцны. Дара рыбжьара иҟоуп уаанӡа аӡәгьы иимбацыз аԥҵамҭақәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асахьаҭыхыҩцәа жанрла еихшаны русумҭақәа лассы-лассы иахьцәырыргаша ҭыԥқәа ыҟаӡам. Убри азы иазыӡбан зегьы џьарак еизкны ахәаԥшҩы идгалара. Абар хышықәсоуп ацәыргақәҵатә зал хадаҿы аԥхынтәи галереиа гәахәарыла ирыдыркылоижьҭеи, рҳәоит ацәыргақәҵа аиҿкааҩцәа. Иуԥылоит аскульптура, аҿыханҵа, арҩычара, ахархәаратә ҟазара, аграфика уҳәа. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы аинтерес рзаҵоуп. Асахьаҭыхыҩцәа рҟазара ахьубаша амузеи ду макьана иҳамаӡам, убри аҟнытә абас еиԥш есымша иаарту аекспозициа, еиуеиԥшым асахьаҭыхыҩцәа жанр рацәала русумҭақәа ахьӡырго, даара аинтерес рымоуп Аԥсны иаҭаау, иара инхогь. Убри аҟнытә хышықәса ҵуеит, август мзы иарбаны иҳамоуп. Араҟа ижәбоит 80 инареиҳаны усумҭа. Араҟа иӡырго аусумҭақәа зегьы аамҭак иҳацыну асахьаҭыхыҩцәа, аскульпторцәа, аҩычара, ахархәаратә ҟазара, аграфика, аҿыханҵа. Араҟа ицәыргоуп макьана ахәаԥшҩы иимбац иҿыцу аусумҭақәа. Сгәы иҭан абарҭ ашәҭқәа рҭыхра. Ҳәап, асахьаҭыхцәа дуқәа убас русумҭақәа иаԥырҵақәаз ыҟоуп ашәҭқәа. Баша ашәҭ ҭыхны акәымкәаны, иара апластика ахаҭа убриаҟара еиҿкааны, интересны иҟарҵоит. Уи иҟаиҵо. Саргьы убас азҵаара сҭахын иқәсыргылар, иабанӡасылшо ҳәап, ус ианырслан иҟоу натиурморт, џьара иҿыцу акы, иацы иҟасҵаз аиуа акәымкәа, даҽакала, даҽа композициак, џьара даҽа колоритк, даҽа џьара ҳаракырахь узырԥшо, ԥшаарак зҵоу аусумҭак сзыҟаҵозар ҳәа, нас акы аныҟасҵа, аҩбатәи, ахԥатәи, абас 10-ҟа натиурморт ашәҭқәа злоу, аха ара уажә иахьа ԥшьцырак ыҟоуп. Уи акы ҵыԥх исыҩуаз Риҵа ҭагалан сыҟан, убратәигьы пеизажк ауп. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ракәзар, ирҳәон аиԥш зеиԥшу ацәыргақәҵақәа рымҩаԥгара шаҭаху, уи иуланааӡо шырацәоу, имаҷым ихызхыз аусумҭақәагьы. Абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, алекториақәа ауаҩы дааӡоит. Иахьа сааит сҩыза изы, уаҵәы сазҿлымҳаны сааит, уаҵәы ашьҭахь сгәаԥханы сааит. Унашьҭахь, сегьыҟами, аҟазара саҵанакуа сҟалоит. Убри аҟынтә ҳара ааӡара иҳамоу ҳазхаҵом. Агьама иҳамоу рыҭбаатәуп. Уи ҟазҵо абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵақәа, иара асахьаҭыхыҩцәа реиԥылара, ргәаанагара, иара игәаанагара са изымбозар ҟалоит, даҽакала избоит. Аха ус изибо еилыскааргьы сҭахуп. Убри аҟынтә абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа хымԥада ибзиоуп. Ацәыргақәҵа аус аулоит нанҳәа 23-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны ишәымоуп алшара ацәыргақәҵатә зал хада аҭааразы. Фазима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ҭыԥк рҿы ақәа леиуеит. Ҽынла амш бзиоуп, уахынла 21, 26, ҽынла 30, 35 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.